Saudara pendengar, penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Haji Lurah Maskota yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur masyarakat Belimbing dan sekitarnya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita drama rumah tangga yang berjudul Si Bahar Jebolan dari Penjara Cipinang. Si Bahar Jebolan Penjara Cipinang. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, menemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Selamat menyaksikan. Jangan pada mesem lo. Gue gamparin atu-atu setruk. Merdeka! Merdeka! Sekali merdeka, tetap merdeka. Menyambut HUT yang ke-78 Hari Kemerdekaan Republik Indonesia. Tetap aja gue mau ngeliat tukang keromong sewot, Dok. Nyewotin tukang keromong. Bonteng gua 4 beronjong gak dibayar. Mana serubuk boleh utang gua. Ntar bulan puasa impas. Tapi gua merasa iba ngeliat dia. Apa tuh? Begitu gua intip motornya tinggal 1 hari lagi. Impas ya. Ditarik. Tukang tariknya ada di sini, Dok. Siapa itu? Itu tukang bohong. Si Gaper anak grogol wetan. Waduh, grogol wetan. Kalau pagi sarapannya bubur ketan. Di depan gua jangan pada kelewatan. Pulang main dari kayu besar gua ngamprok setan. Sampai sekarang badan gua meriang. Tidur mata mah pules. Iya, hati mah melek remjaka. Hidup kalau tukang jalan kok. Kalau nggak punya bini, anggap aja naruh ikan di dalam kolam. Waduh, gimana ceritanya tuh? Iya. Jadi kalau dipegang mah kagak sampai, kalau dilihat mah kelihatan. Iya. Tinggal matanya aja ketap-ketip begini. Mau pulang, pulang kemana? Ke sono nggak di aku, ke sini kagak di aku. Jadi gua sekarang hidupnya menyandiri. Sama angka 1. Caca Handika? Iya. Masak sendiri. Iya. Makan sendiri. Makan sendiri. Tidur sendiri. Bangunnya? Bangun mah berdua. Bangun berdua sama siapa? Ini Apa? Tangtolang nangka. Waduh. Kawinan bapak poe Salasa kabeja-beja. Iya. Yang rajin mukul gendangnya sih. Gua kasih bonus pagi lu sepeda listrik ukurannya. Jadi gua sekarang kalau ketemu kawan gua dipanggilnya duren dimakan toke. Artinya apa tuh? Duda keren kantongnya bokeh. Ya. Tukang gendang mah duren sawit. Apa artinya lagi tuh? Duda keren banyak duit. Waduh. Tukang gendang, bos. Iya, tukang gendang. Bos. Kalau tukang gambang beli duren pakai sendal jepit, pulangnya beli tenong. Apa artinya tuh? Duda keren matanya sipit jadi panjak lenong. Emang dia duda? Duda dia. Ini merana. Gati. Ini gati. Galak kunir ya. Beda sama tukang suling. Apa? Duren dimakan katak. Apa artinya tuh? Duda keren palanya botak. Ntar lo belakangan lo. Kenapa? Bayaran lu udah sama gua sih. Barusan dikasih. Yang bener lo. Amanin dong. Ya. Kalau kata si bule mah sama lu mah gak bakalan aman. Pokoknya belakangan melecet. Apa disuntikin lu bayar. Adanya gua jadi preman. Bukan sendiri. Berkawan sama Mat Ceplek. Kawan gua dong dari merah-merah. Iya. Kalau laksana kabar nggak pernah konslet. Jangan lagi ada pertengkaran. Salah paham sedikit pun nggak ada. Tapi gua masih di bawah naungan Bang Kilap. Lo tahu? Waktu. Paling beken. Punya pimpinan Bang Kilap. Iya. Baik satu ingatan, dua pikiran. Belum samper pandai kawan. Gerakin abadan apa jadi. Rombong didoain terus. Oh, dipelototin. Pelototin melimbak. Maceplek. Anak dari celincing. Pakai baju hitam, celana hitam, tidak pernah dikancing. Gerah kali ini. Gerah kali ini. Ini malam pikiran Maceplek lagi mungsang mangsing. Mikirin nenek-nenek di rumah bau pesing. Mentang-mentang nenek-nenek udah tua, dibilang bau pesing. Dijengkolan kali dok. Ngeliatin gua lo. Nah, tukang keromong tadi aja. Emang gua pacar lu? Emang nih. Gua kepret kesel. Awan nih. Maceplek asli, gobrok hutan rimba. Kawan nama si Gaper, pimpinan Bangkila. Kampung apa ini dok? Hah? Kampung apa ini? Kosambi. Ye, Kosambi tuh. Atau Kosambi mah kampung gua, torek. Iya. Saya emang lihat bapak sering di Kosambi, sering nimbangin. Nimbangin apa gua? Itu timah. Beronang. Ayo. Dulu kan gua jagoan dagang ikan. Laut. Itu bisa. Malu-maluin gua. Ya. Bos muda dong, liatin dong. Ini kampung Belimbing. Itu apa lagi nih? Atau masa gua lagi mau ngomong dikasih rokok? Wah, nenek korek nih. Orang matanya mengsong amat. Iya. Namanya mah dok, serem namanya, masih bewok dok. Bewok? Bewok namanya. Iya. Buset, ngeliat orangnya kayak cecak. Iya. Apa itu? Rokok. Awas ada minyak anginnya, awas. Tanya liatinnya kemana gitu kok. Rokok ini. Matanya mengsong. Hidup orangnya mah dok, iya ngasih rokok sama temen. Baik itu namanya. Tuh bos Ponteng. Iya bos. Tuh kayak gini tuh orang mah tuh masih rapat. Bos Timun. Bobotet Bos Timun. Tapi besar. Oh iya, iya. Ini rokok enak dok, dari temen gua yang matanya pada miring. Kebanyakan begadang si anak nih. Mata udah pada miring, nama mas serem bewok. Buset orangnya kayak cecak. Isep dok. Bener enak dok. Lagi ya. Oh, masih dipegang. Udah ting serudut aja lu. Tapi masa iya rokok dari sini keluarnya. Minum susu jahe mulu sih. Ini rokok baru dok, enak nih. Aduh, rokok apa tuh? Iya, rokok yang nggak masuk baik cukai. Apa itu? Oh, yang sebungkusnya 11.000. Mereknya? Mereknya depannya on sih. Waduh, belakangnya? Bool. Yeah. Iya, yang 11.000. Nggak masuk baik cukai. Mereknya on. Belakangnya? Bool. Yeah. Salah. Udah deh dok, gua kasih ke dia nih tukang keromong apa. Ini kalau nggak salah dok, kampung Belimbing Indah. Itu tahu. Waduh, ini kampung Belimbing dulu mah gua nggak begini ngeliatnya dok. Iya. Iya. Setelah Bapak Lurah kita nih, Bapak Lurah Haji Maskota ASJSSE. Betul. Waduh, luar biasa, indah, bersih dan megah lagi dok. Nah. Lampu rumah kermik, rumah kermik apa itu? Di depan jembatan. Pernak-pernik. Oh, Bapak Lurah. Yang tentunya antusias membuat bersih buat lingkungannya, buat warganya, jangan sampai terjadi negatif. Betul. Tuh, benar. Bang Menyon dari CPR. Orangnya memenyon namanya, orangnya bodek kayak salah. Duit ini. Iya, duit. Waduh, Dok. Duit. Iya, Bang Menyok. Bang Menyon. Rumahnya biru mah biru dia. Ayo. Masa 2.000? Atau iya, sama bilang tahu. Woi, buat bayar apa 2.000? Gar, buat beli tahu. Atau dia mau bayar yayasan? Beli tahu. Gar, bandeng sekilo berapa? Atau buat bayar yayasan sih 2.000. Di sini mah nggak ada. Buk banyak ibu-ibu pada sekolah. Sekolah nggak rengse-rengse. Sekolah apa sih? Sekolah torek begitu. Sekolah sih berjanji. Berjanji. Atau iya. Atau gua pada pegal dok nungguin bini gua. Janji apa? Untung di kampung ini mah kagak ada. Nggak ada. Ah, nggak. Tuh bosku dari kayu besar. Nengku, nongku. Goyang, goyang. Goyang, Dar. Makasih, Neng. Cek, pan 1.000, Neng. Dar. Dar, goyang. Joget. Eh, 2.000 sih beronang. Bandeng sekilo. Di bandeng sekilo tuh. Bosku dari kayu besar. Iya. Iya, udah masih dar terang main di mana aja ada. Ada. Iya, cuman kemarin mah di Tanjung Kait kejauhan kali. Nah, kumpulin ya Dok, kecil besarnya dari temen lu. Tuh bos kita. Iya. Bos Andre. Oh. Aduh, udah lama kita ini. Iya. Bos. Dua bungkus. Waduh 3. Ya, ikan bandeng sekilo 40.000. Bang enak. Bandeng sekilo. Apa itu? On. Rokok apa? Itu yang tadi gua sebut on. On apa? Ya udah, yang belakangnya mau usah tahu lah. Ajun. Iya. Kemana? Yang namanya maceplek banyak kawan Dok. Iya, iya. Apalagi yang namanya di kampung Blingbing. Benar. Siapa setap-setap yang gua nggak kenal? Benar. No, Jaro Dali. Nah. Bapak juru tulis Kusnadi. Iya. Udah nyiapin Dok buat maceplek. Oh, nyiapin duit. Nyiapin. Nyiapin saweran. Bensin sama kereta. No, Ibu Inten no. Iya. Tuh, ya elah saudara Dok. Makanya yang namanya banyak kawan, banyak saudara berkah. Berkah. Benar. Lah iya, rezeki pun adanya misal kata deh dari kawan. Allah mah coba menentukan tuh rezeki lu dari kawan. Iya. Jadi pelantara. Pelantara. Iya tuh. Oh, Bang Kumis. Iya tuh, ini pisang tuh. Nih. Sampai pagi mau memesan nggak banyak dia. 2.000 juga. Iya. Bapak Lurah tadi makan dulu sih di rumah bos. Iya, yang namanya maceplek umur guyon sudah bekerja aja. Hidup menjadi seorang jawara. Kawan banyak. Berlaung sama Bang Bose. Ini hari sebelum atau maaf, waduh Bang Kilap ya. Bang Kilap. Iya. Sebelum berangkat, tengok pimpinan Bang Kilap. Tunggu pandai kawan Mat Gaper. Mau kirim pendapat. Kedor bumi lempar kepala bagaimana mesti. Cukup sekedar buka langkah. Ini hari nggak boleh lama. Tunggu pandai kawat siapa yang sampai. Sial dangkalan si Kepro. Gua jauh-jauh dari Grogol Wetan. Gua sampai dia masuk. Nggak tahu rejek itu anak. Keluar lu. Kawan lu. Ya. Golok gua di dalam cari gede ini jadi kecil. Waduh, lupa gak bawa golok waduh. Golok buat ngulain ikan dibawa ke lenot. Sial ya, anak ini tahu. Ikan. Darah mulu nih golok gua. Darah beronang. Iya, beronang, pandang. Lalu, lah iya gua. Gua kirain lu udah lupa sama gua, Plek. Gua bilang gua lupa sama lu. Dulu gua nyari napas gua dulu. 4 malam begini mulu. Lemas kaki. Radar. Panjang. Kabar apa lu? Leh. Kabar mah baik, Leh. Iya. Gua rada keder tadi jalan rumah lu. Lah, kan lu udah tahu biasa jalan rumah gua. Jalan tikus masuk. Dulu, kalau sekarang kan jalan banyak lika-liku. Lah iya emang bener. Mau jalan ke sono gua nyasar, takut ke Kalijodo. Gua juga bingung di kampung gua. Jangankan buat apa naruh sepeda aja susah. Makanya juga. Iya, kebun gua tinggal 2 meter lagi gua mau jual nggak laku. Kebun lo? Iya. Berapa meter? 2 meter. Sampai mau beli 2 meter? Kali buat nanam tikus apa? No, tukang gambang mau bayarin. Itu? Iya, buat naruh kerek. Kodelo. Kebun 2 meter buat naruh kerek. Ini nenek ngapa di pinggir ini? Pimpinan lenong apa ini pimpin? Lenong sinar semar, apa itu lenong sinar semar? Sinar bulan. Lalu gua nggak nanya sama orang, gua nyasar, Plek. Nyasar lo? Begitu gua di depan gua nanya. Iya. Ada perempuan. Ada perempuan. Cakep. Wah, hebat lo. Rambutnya panjang. Wah, nanya lo tuh. Nanya. Begitu gua lihat jalannya sempar embun. Wah, kalau sempar embun gua belum paham. Ya, sempar embun. Jadi kalau kebanyakan nyempar dia kena beling. Oh. Atau gua yang jalannya sempar embun begini nih jalan. Coba. Itu bukan jalan sempar embun. Itu mah bukan sempar embun. Itu mah kodok nongkrong. Oh. Ya terus gua nanya lu sama dia. Pok, dagang apa? Saya dagang lepet. Baik. Dia dagang lepet. Dia kenal sama gua. Lu, dia kenal sama lu nih. Kenal sama gua, Pak. Ini bukan Abang Ngaper. Iya. Wah, bener tuh perempuan kenal sama lu. Kenal sama gua. Ya terus? Enggak. Si Keple ada. Barusan mau pulang. Kata perempuan itu. Kata perempuan itu. Iya. Terus barusan mau pulang. Kebeneran kalau Bang Ngaper ke rumah si Keple. Kebeneran. Tuh, dia lagi bawa ikan beronang. Atau itu mah teman gua belanja kali dari kamar. Lah, empuk kayak tahu aja ikan beronang. Tahu lah, kan ikan beronang mukanya sama sama si Ceple. Iya kan ikan beronang mukanya sama muka gua. Ini ngomong-ngomong bini lu ada? Bini gua masih bener? Lah, gua mah lu tau sendiri kan gua mah juara. Iya. Kalau gua punya bini, bosen gua buang. Oh. Bosen gua buang. Tapi bini mah begini. Yang namanya kita kan jodoh nih. Iya. Awal kita nih nikah sama dia, lu jangan sia-siain. Yang tua mah biar katanya yang tua itu bibirnya retak. Ini siapa yang retak bibirnya? Itu bini lu bibirnya retak. Bibir bini gua mah walaupun retak kabananya sama aku. Lah iya, justru jangan dibuang. Hokinya kalau bahasa orang Chinese hokinya ambil. Ya gua juga nyesel gua buang. Lah jangan disia-siain yang tua mau biar bibirnya retak juga. Kemarin gua sampai nih. Iya coba. Kanyu kait. Oh, ke rumah gua, ke rumah lu. Terus gua mau nyamper dah. Bonan dari Bang Kilap. Ya. Pas begitu gua nyampe, ada bini lu tuh di depan. Bini gua ada? Lah iya. Lah bini gua mau kemana-mana. Iya, gua tanya, Pak. Ada, Kata bini lu. Bini gua. Lah orang nggak tahu ya bininya bibirnya retak, bini lu bagaimana ngomong bener? Jawabnya gimana? Ada. Kalau kata orang bener mah ada apa? Nah, kalau kata orang normal bibirnya rata bagus, ada apa Bang Ceplek? Ya terus? Ini Pak, saya mau perlu sama Bang Gaper. Saya mau ajak ke rumah Bang Kilap, kata gua begitu. Ini kalau pengen diajak baru ada di belakang lagi ngempanin bebek. Kalau kata yang bener mah ada di belakang lagi ngempanin bebek. Itu. Lu kan biasanya ngempanin bebek mulu di belakang. Iya, gua mau bebek versi yang bebek lagi. Orang bibirnya bini lu mah nggak rata. Iya. Iya, jadinya misah begitu. Loh di belakang lagi ngempanin bebek. Bebek. Kok yang di Tanjung Kait mah nggak nyebut-nyebut bini gua, takut disemplang dia dari belakang. Iya, udah. Begini, Plek. Iya. Gimana? Kita yang namanya kawan, betul. Boleh dikatakan kita dari tahun jebot. Dari tahun jebot. Terus? Ya, jadi nggak pernah ada masalah. Kita yang namanya kawan nggak boleh. Salah sedikit kita harus saling pengertian. Nah, maafin. Tuh gua bilang tadi rezeki ada di tangan teman. Nah, Allah cuma menentukan. Iya, pintar lo kalau begitu mani nah, anak. Gua bekas ceramah. Udah lu besok ikut gua lah. Mana? Ono ke sono. Mana lu? Ono ngelas. Iya. Nah sekarang tujuan lu apa ya, sampai ke rumah jadi gua? Begini, Pak. Iya. Kita seorang tukang jalan. Betul. Walaupun kita hidup bujang, perlu makan, perlu pakai. Tuh. Bukan begitu? Benar jawaban. Kalau kita merampok zaman sekarang, lu tahu sendiri. Nah, kabur kemana udah pasti yang berwajib mencari kita. Itu. Zaman sekarang yang namanya perampokan. Jangankan namanya polisi, ABRI, ya. Hamsib, rumput kita nyumpet udah tahu. Udah tahu keberadaan kita. Sore kita merampok pasti pagi kita ditangkap. Nah, kita mau kerja di karyawan juga nggak punya ijazah. Itu betul. Mau dagang nggak punya modal. Nah, cuma jalan satu-satunya. Apa maksudnya? Gua merasa gua dibohongi sama seseorang. Lo tahu? Iya. Ini rahasia, belum gua buka sama gua. Tapi boleh sedikit kelumit lu bicara sama gua. Maksud gua begini. Iya. Kalau memang nanti kita sudah runding damai kepada kita punya pimpinan Bang Kilap. Iya. Di situ kita tukar pendapat. Jadi maksud lu kayak gitu? Nah, yang ngebohongin kita. Nah, waktu zaman dahulu kita merampok. Nah, hasil mas batangan. Tuh begitu. Hah? Dibuang di kali separuh, rupanya tengsin sama yang berwajib. Dia kantongin yang separuh. Tuh, gua tahu itu. Nah, kan sepertiga. Ya. Sekarang maksud lu gimana? Maksud gua? Iya. Nah, gua nyamper ke rumah lu. Kita runding damai kepada kita punya pimpinan Bang Kil. Iya dah. Apa kata Bang Kil? Sebab kita berdua bodoh, pintar, Bang Kilap yang ngedidik. Itu benar. Jadi sekarang begini DPR. Iya. Kalau memang keinginan lu pengen sampai ke rumah Bang Kilap, tanyakan. Yang ngebohongin kita emas masih disimpan nggak? Ya, barangkali Bang Kilap mah tahu manusianya siapa. Mungkin dia tahu. Ayo kita berangkat. Berangkat ke rumah Bang Kilap. Ayo. Wiring dari belakang. Iya. Baik nih hari. Berangkat ke tempat Bang Kilap, iring si Gapet. Ceritanya. Jago. Liatin gua loh. Gua telan dari kaki lu. Lu nggak tahu hidup gua sekarang lagi keadaan mandarita. Ya orang Sulawesi aja mandarita. Bini mampus. Ya. Tanah. Ini. Mertua modar. Mertua lagi meninggal. Yang siapa namanya? Nenek pecek. Tukang opak bukan dia mah? Tukang opak juga kaya. Pandai jadi wetan sebau. Bau. Di kulon sebau. Sebau. Di tengah-tengah. Ambreng-ambrengan. Apa itu? Mati. Mati. Nah, sakit apa itu? Udah gua nggak tahu matinya loyo sih. Lah, bisa begitu? Nggak tahu katanya mah. Iya. Kesandung gara-garanya mah kena gula. Ay. Sandung gula jadinya. Nggak tahu katanya kalau gua mau kena gula enak manis. Iya. Bini, mertua gua mau mampus terus. Lah itu bini siapa bini? Bini gua. Iya. Bini gua si Rama namanya. Atau si Rama. Itu sakit apa lagi mati itu? Kena flu babi. Babi. Aduh. Nggak tahu. Begitu aja sih. Gua bawa ke dokter. Iya. Kata dokter udah nggak ada napasnya. Mati. Gua mau pulang. Aduh, iya, daripada gua ngubur berabe, gua cemplungin aja kali. Biar dimakan ini kan sapu-sapu sekali. Jagoan. Kayak gitu juga sampai punya anak satu. Oh, dapat anak ya. Laki perempuan. Perempuan. Udah gede. 17 tanggal 2 besok. Waduh, seneng itu. Gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Negara kincir angin di mana? Lu mana tahu, ke Belimbing aja keder. Itu. Sono di Belanda. Oh, kuliah. Ngambil S1. S1 ya. Tahun depan ke Inggris. Ke Inggris. Ngambil S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3? Enggak, dagang es. Ya. Kan cendol kali. Cakep anak gua. Oh iya, ngambil ke bapak mau. Kemarin ada yang lancong gua sepeda, gua injak-injak sepedanya. Waduh. Siapa itu berani-beranian aja? Enggak tahu, matanya rada kiep sih. Masa iya anak jagoan ngelancongin gua dong, bawa sepeda. Si bewok kali. Nggak tahu dah. Katanya anak curug tukang bakul. Ngomong-ngomong itu anak namanya siapa? Namanya? Iya. Anak gua namanya si Vanessa. Waduh. Vanessa artis itu mah. Ya, anak gua mau Vanessa cakep. Waduh. Gua panggil. Iya. Nong Vanessa. Mari. Waduh. Iya benar. Kasihan ini anak. Iya. Udah emaknya udah mati, jangan ditangisin. Iya, Neng. Ntar babak kawin lagi sama orang gelam. Oh. Emang Mama masih laku. Nih baba mana kayak beras Cianjur. Iya, Neng. Asal dipilih-pilih gak dibeli aja. Dibeli aja. Udah jangan nangis. Udah gede nih anak. Oh, iya. Udah pacarnya sih ada. Udah pacaran dia. Pacaran rambutnya dikuncir, gua nggak tahu. Baba so tahu. Atuh baba mah sebagai orang tua liatin. Ngawasin aja. Yang dikuncir banyak, Pak. Nggak tahu tukang nasi goreng kali. Iya. Ih, kok Bapak tahu-tahuan aja ih. Kenapa? Pak, anak gua mungkin cakep aja ya. Aduh, bapaknya dulu siapa dong? Ngambil ke emak moyangnya ini anak. Kan emak moyangnya merada iyan. Udah jangan nangis. Bapak dapat salam, Pak. Dari mana? Yang orangnya putih. Oh. Orang Melimbing. Iya, Pak. Putih. Tapi hitungannya 12, Pak. Tetenya 12? Iya. Buset, babinya kode encong. Ilok baba disalamin sama babi. Enggak. Jangan-jangan. Baba orang dong, bukannya babi. Ma. Kenapa? Baba. Anak gua rada idiot ini anak. Iya, gua bawa ke dokter udah stadium 4. Kenapa? Baba-baba aja lo. Nang pengen ke pasar malam, Mbak. Ngapain? Kering, Baba. Oh, celananya basah ini anak. Jadi nggak pakai celana lo? Enggak, Pak. Iya, bayang-bayang gitu, Pak. Nggak pakai celana, dong? Nggak ada yang kering. Pakai celana baba aja, dong, yang komprang. Ya, ada anak udah nggak pakai celana, bilang ke baba. Kenapa? Beli di pasar malam aja, Pak. Jangan. Anak ini gue buatnya dari itu ini anak. Oh, dari apa? Gue bikinnya dari kangkung. Loh, kok dari kangkung? Habis kalau emaknya bekangkang, bapak melengkung. Atau dari kangkung. Kalau dia nggak melengkung mah nggak nyampe. Pendek kali emaknya. Ingatanmu sampai di sana. Udah jangan nangis. Mbak, tadi Nung di sekolahan disuruh pulang lagi, Bang. Kenapa lu ngombe kapur? Nung ditagih bayaran, Bang. Lah anak jagoan mah nggak bayaran. Nggak bayaran lah. Apaan? Anak lu aja bayaran. Lah guru takut sama gua. Lah. Macan aja cium tangan. Waduh. Macan cium tangan. Nggak takut dicakar itu? Enggak, orang macannya di almenak. Yeah. Aduh, bisa aja. Ya macan beneran pada baret. Jadi belum bayaran? Belum, Mbak. Berapa bulan? Udah 3 bulan, Mbak. Guru lu laki perempuan? Perempuan, Mbak. Bilang besok ya kalau masuk sekolah. Ya. Bu, besok dibayar sama bapak saya. Besok, Pak? Bulan 3. Tuh. Bulan 3, Pak? Bulan 3, Neng. Januari, Februari, Maret. Bulan 3. Lah bener itu, bulan 3 mah. Januari, Februari, Maret, bener bulan Maret. Lu lagi nggak pada makan sekolahan. Lah. Ntar kalau bulan udah berderek 3 biji. Lindung bepunduk juga nggak ada itu. Udah jangan nangis. Mendingan lu belajar ya, no? Belajar masuk pesantren, Mbak. Ngaji? Ngaji. Bapak lebih bagus, cocok, setuju. Gimana, Mbak? Waduh, bener tuh. Ngaji mah di kampung juga banyak ustad, no. Bener. Tapi biar tambah pinter mondok pesantren, Mbak. Oh, pesantren? Iya. Pesantrennya pesantren kalong apa pesantren yang netep? Yang netep. Kalau pesantren kalong kan pergi sore pulang pagi. Bener. Kalau pesantren netep melain. Iya. Jadi pesantren yang netep, no? Iya, Pak. Di mana ada pesantren yang bagus? Waktu di sini mau berkembang. Iya. Di Dadap Cengin tuh, Pondok Jagung. Banyak amat. Gili Miring, Kali Jodoh tuh. Oh, itu mah yang lampunya kelap-kelip. Iya. Waduh, jangan, no. Hah? Itu bukan pesantren. Itu apaan? Itu tempat orang benerin busi motor. Kalau udah nggak dapet api dibawa ke situ. Oh. Berarti baru digesek sama amplas baru udah dapet api dah. Berarti itu bengkel, Pak? Ya bukan. Katanya busi motor. Iya, nggak tahu dah gua juga. Udah jangan pakai begitu. Nggak usah pakai begitu, Pak. Romannya anak pengalaman juga nih. Pengalaman anak gua. Iya, pesantren di mana aja tahu. Sampai dasar dia tahu ini anak. Atuh kan lu ngomonginnya busi motor. Enong pesantren itu, Pak. Iya. Biar enong jalannya lurus, nggak belok-belok, Pak. Oh, jadi tidak membelokkan urusan. Enggak. Pesantren itu penanang bengkok. Yang mana bengkok dilempengin di pesantren. Oh, jadi kalau masuk pesantren yang bengkok dilempengin. Lempeng jadinya. Lu yang bengkok ke mana ini? Enong, enong, jalan enong. Oh, kali lu ketemu yang bengkok. Anak gua ketemu yang bengkok kan jangan. Atuh jangan, barang ditaruhin tasbih sama lu. Ya, lo temen gua ada kampung baru pernah nemuin ditaruhin tasbih. Emang dia mah bener-bener. Karena kampung baru, tahu nggak lo? Iya, dulu mah di Kamal. Udah jangan-jangan. Lagi tidur juga. Nah, nggak usah, Pak ya. Hah? Ribet. Ya. Iya. Pak, kalau gitu, Nong langsung kerja aja, Pak ya. Oh iya, kerja di pabrik bohlam. Pabrik bohlam, Pak? Iya, jadi biarpun nggak kerja nggak megangin bohlam aja dong. Kali aja lu kesetrum. Mbak, Hah? Kerja yang enak, duitnya banyak. Iya. Banyak yang nganter makanan, Mbak. Oh, kerja di mana itu? Di rumah sakit? Bukan. Jadi biduan, Mbak. Nah, bener itu. Bisa jadi biduan. Iya, Mbak. Wih. Kenapa itu? Najis gua punya anak jadi biduan. Lah, kenapa? Biduan mah cakep juga mukanya. Lah? Tapi hatinya kayak biji kedonglong. Iya. Apaan biduan, anggap aja perampok secara halus. Iya. Ngerayunya bisa kantong orang apa odol-odolan. Jangan. Tetangga gua no gila biduan, bebeknya 600 habis. Lah, kenapa? Asal mau nyawer jual 20. Asal mau nyawer jual 20. Tinggal 20 ketahuan sama bininya berantem. Akhirnya pada jeblang. Jangan jadi biduan, mendingan jadi dongdot. Nah, cocok nih. Kalau dongdot sama biduan lain, Mbak. Lain. Kalau biduan mah yang soek mulut atas. Yang ini, Pak. Ya. Kalau dongdot, Pak, lu rasain aja, apalagi ketemu sama orang Arab. Potong. Lu nggak tahu pakai celana, pakai kain doang. Pada mata lu bisa kekambingan. Mata kekambingan kayak bagaimana? Yang hitam nggak ada. Oh, mati kali. Kata gua mau mati, baru gua kenapa lu nenguna? Nggak tahu orang sono, orang Lewiliang. Ngomong Sunda sih dianya. Jangan. Mendingan lu belajarin ilmu baba. Ilmu yang kuda-kuda ya, Pak? Enggak, kebo-kebo. Enggak, ini Pak Kilat. Ini temen saya nanya, kalau dia mau kerja mah biar temen saya aja nih. Kenapa? Dia bisa masukin. Oh, masukin kerja di mana? Temen lo? Iya, kalau si Vanessa mau kerja, dia bisa masukin. Di mana? Pabrik korek kuping, tau? Ntar dimasukin sama dia. Oh, jangan, bahaya. Tapiran. Pintunya. Ah? Belajar sama ilmu bapak. Iya, Pak. Anak perlu diajarin. Laki perempuan sama aja. Silat. Lu liatin, Pak. Liatin lo. Iya, Pak. Perhatiin, Neng. Perhatiin melotot. Iya, Pak. Tuh, jurus yang Bapak ajarin dong. 40 hari 40 malam Bapak nggak makan nasi. Makannya apa, Pak? Uduk. Atau gurih. Uduk mah enak, ada daun salamnya. Oh, dimakan tuh ya? Enggak, hanya makan daun salam orang PA. Daun salam dimakan. Udah mari, coba Bapak liatin. Iya, Pak. Itu modalnya udah ada tuh. Lu kenapa ngentit dari bawah? Kenapa yang ngajarin? Tapi ngentitnya jangan di bawah dong, membangunkan bulu roma. Asik. Nggak boleh, Pak? Nggak boleh. Dasar ngambil ke makolotnya. Makolotnya tinggal digilimiring. Coba Bapak lihat yang benar. Iya, Pak. Stop. Jangan goyang. Diperiksa. Ya ajarin orang tua. Tangan pada keriting begini. Malu si bedongnya pakai keraras. Bedong anak pakai bujur. Jadi perutnya nggak jembluk. Anak perempuan kalau perutnya jembluk pakai apa aja nggak pantas ya. Loh, tetangga gua orang dari Tegalangus apa dari mana? Perutnya jembluk, pakai apa aja nggak pantas. Bapak boleh pegang tangan lu, no? Iya, kasih. Atau baba jadi panjak di mana senangnya. Di luar nggak boleh megang, di dalam nggak boleh megang. Mati bapak bisa melotot, mau? Sekali. Boleh kali. Enggak, Pak. Boleh kali. Boleh kali. Iya jagoan nangis. Boleh kali ya, Nong? Sedikit, Pak. Dikit aja. Sedikit aja. Di sini letaknya. Aduh, Bapak makinnya kencang. Tangan lu bu jengkol. Tahu aja itu. Jengkol kayak mangkok. Tarik. Coba nyengkerek. Tangan bagus, tapi kaki kurang lebar. Lebarin, Pak. Ya, oh lebarin kaki. Di situ ada barang terlarang, no. Bagaimana kalau bapak megang kaki itu nyetrum? Waduh. Ya, ini 12 watt soalnya. Bapak lebarin ya, dong. Lebarin, Pak. Tapi boleh. Boleh. 1, 2, 3 ini. Ih, kenapa itu? Oh, kampret kebakar. Ilok ada kampret kebakar di situ. Mungkin ada sarangnya. Lap kampret. Enggak, sarangnya begubal itu. Tarik. Vanessa. Iya, Pak. Sebetulnya Bapak mau sadar jadi perampok. Teman Bapak yang namanya si Bahar sekarang di penjara di Cipinang. Terus, Pak? Hasil rampokan dia yang bawa semua. Seharusnya Bapak yang ditangkap. Kenapa? Karena dia teledor larinya kejeblos di kali. Oh. Si Bahar teman Bapak ditangkap sekarang. Iya, Pak. Tapi ada lagi 2 teman Bapak. Masih ada 2? Ya. Lu tungguin ntar kalau dia datang kemari. Iya, Pak. Bapak masuk dulu ya, Nong. Iya, Pak. Greo. Tentunya dari bambu. Oi! Siapa tuh? Siapa tuh? Siapa tuh? Sendal jepit merek Sawalau. Matanya sipit kayak andilau. Oi! Muka jelek. Yang jelek siapa nih? Muka jelek, Peng. Lo berdua. Mau ngapain datang ke rumah tangga gua? Le. Ngomong jelek ketablak amat ya. Begitu dia ngomong jelek, gua minggir. Iya, emang yang jelek muka lu sih mukanya nih. Bolehkah kalau aku bertanya kepadamu? Kamu nanya. Oh, tentu saja. Minum saja Remasil. Obat nyeri cangkeng pegel linu itulah obatnya. Pinggang, belum, gua gamparin ringsek. Besok temen lu yang kayak begini jangan dibawa nih. Mana? Nih kayak begini. Temen? Iya. Ih, temen gua ini anak sini. Pas pembagian otak dia nggak datang. Lu jangan ketawa lu, Plek. Lu. Pembagian otak ngomong gua orang. Jangan ketawa. Ketawa tadi. Apa? Mau ngapain datang sini? Bapak lu ada. Oh, lu nyariin bokap gua. Oh. Emang siapa? Bokap apa bokap? Nggak tahu. Kalau di kampung gua bokap, itu kebo ditangkap. Gitu. Nih, dengerin gua. Lu emang gak gaul sih. Nih, kalau bokap mah artinya nih, tuh dalamnya jeruk, tuh ya, isinya ketombe. Siapa lo? Lu belum tahu siapa gua? Udah pasti. Oh, lo dengerin nih ya. Iya. Taruh lilin di atas lap. Lo kenalin gua anak sekilap. Pinter nih anak. Ini kalau nggak dibalas tuman. Tuman ini. Kalau nggak dibalas, ini bakal cinangka liwat batas. Kalau nggak dibangkat, ini bakal netes. Banyak omong lo. Ikan 9 dibungkus sama lap, udah dibungkus dijual ke pur. Terus? Lu bilang anaknya Bang Kilap, tapi sayang udah punya pacar orang puri. Orang kuning gua tahu rambutnya dikuncir. Lu salah orang. Bukan gua. Siapa? Udah jangan banyak omong lu berdua. Lu mau ketemu bokap gua kan? Iya. Lu jatohin dulu gua. Baru lu masuk rumah tangga gua. Ngomongnya Melayu puncer nih. Lu jatohin dulu bokap gua. Mulutnya ketebalik-tebalik sih. Kalau gua bawa HP gua potong nih anak. Bacotnya banyak omong nih orang satu. Lu berani nggak? Hah? Berani nggak? Gua bukannya nggak berani. Gua ngelawan perempuan. Kalau jatuh gua malu sebagai jawara. Plek. Yang ono aja. Lu kenapa nyelingok ke belakang gua? Ada yang ngasih duit kata dia mau. Kesaweran mah awas nih kupingnya nih. Setan kali mah. Jagain gawang melulu dari tadi. RW subur. Sini. Lu berani sini, lawan gua asal gua ke situ dia lari. Kan nyewote. Dia lari RW subur. Apa lo? Lu anak Bang Kilap? Iya. Apa persyaratan lu gua tanya? Lu mau masuk rumah tangga gua, lu jatohin dulu gua. Jadi kalau gua pengen ketemu bapak lu, iya, gua harus menjatuhkan lu dulu. Iya dong. Emang lagi gua tunggu, Be. Kapan waktu lu mau? Sekarang. Sekarang. Yuk. Ayo. Gua. Kemana anak gue itu? Ini mah Vanessa. Iya Baba. Ayo udah nyampe di garapan itu anak. Mana masih celana dalam lagi. Abis lu diperkosa orang gali pasir lu. Vanessa. Iya Baba. Lapat-lapat amat itu anak. Tungguin Bapak ya, Nong. Iya. Gua kira terbang. Kali gua pepegangan itu urat gua pengen terbang. Ustadz kayak Semar jalannya. Oh, Semar. Hai! Apa lo? Nama lu siapa? Mer? Ah? Mer kan nama lu? Vanessa. Vanessa? Ya. Mati, jatuh. Dari mobil, ringsek mobilnya. Oh, lu nyumpain gua mati? Memauan lu. Nama Vanessa. Lu masih berani lawan gua? Kenapa gua ditinggal lari? Gua kebelet pipis. Ngapain ke belakang? Pipis. Pipis apa? Per pipis. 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 Iya. Tahu yang keluar dari bawah. No, weh, ya perebut. Dulu manggil siapa ini? Udah nggak tahu si CP mah awas. Udah lu paranin sana. Cangar, cangir. Lu paranin, gua ngadepin anak. Paranin apa ini? Oh no, dipanggil lo. Udah hilang nggak ada orangnya. Lu masih berani? Udah jelas. Ayo. Lawan nih. Anak jagoan pantang mundur. Lawan. Lawan. Jangan tinggal lari. Lawan. Iya. Wah. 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 Anak sialan, anak renjana. Diapain lo? Berapa kali? 2 kali, Bapak. Ay. Banget dulu, Pak. Jadi ini 2 kali. Kayak gimana dong? Coba bawa andai. Andai. Olah TKP dong. Olah TKP. Tempat kejadian perkara di mana? Tuh anak rambutnya kelibat sama gear motor. Iya. Olah TKP. Anak olah TKP aja kagak mau sama bapak malu. Orangnya ada di luar. Berdua. Hah? Lu jadi bener dintit lo. Pak. Otot begini melulu, Pak. Megangin lo. Lu nya aja pasang aja. Kata gua perawan udah gatel lu. Kalau udah gatel deketin tuh pisang. Berapa orang? dia. Sekali lagi, sekali lagi. Suruh masuk. Woi, masuk lo. Ada kesempatan ngentinnya. Masuk lo. Gua suruh masuk. Masuk. Hah? Mat. Oh iya. Lo. Putus kakinya, putus. Masih ada, Pak. Ada. Ya. Itu yang kerugatan apa itu? Hah? Oh, pentil mede itu mah. Kata gua jempol dia kali mah. Atau sekalian aja orang mah tadi bacok. Apaan pengen ke rumah sakit di sana ini sana. Mending aja kalau mati mah bini lu gua kawin. Aduh, tempat jenteng. Iya. Sini lu. Apa? Main malam-malam ngadu nggak pernah menang ya anak. Orang Asma Sopiana bilang begitu. Iya. Ya kan gua mau menang dulu. Hari ini mah bininya nggak nonton kali. Gua dirambet dulu. Le, gua mau begini aja nih ya. Yang namanya kita sama kawan, ah, jelek bagusnya kita. Gua mau udah nggak mau ngadu aja lah. Sebab begini, Pe. Yang namanya pimpinan, sebodohnya pimpinan, sepinternya anak buah. Nggak bisa kita mengalahkan dan melangkahkan pimpinan. Enggak, ngomong-ngomong bacot lu bau amat itu nggak ada. Ini anak habis makan apa kali, Mak? Ada teman Bapak. Masuk. Saya, Bang. Sampai, Bang. Lo. Putus kakinya kalau kena. Temen gua si Gapler. Gapler. Oh, gua pakai eho, tolol. Gapler. Ah, Bang Gapler. Awas lu Gapler. Tumben lu manggil gua abang. Biasanya lu manggil gua jelek. Gua mah hitam gak hitam kopi, biar hitam banyak yang menanti. Yang tadi namanya siapa? Hah? Gapler. Oh. Enggak, apa-apa lu tadi ada pakai L. Enggak. Lu kalau nyebut Gapler awas lu. Disensor. Gapler. Gapler. Eh ini siapa ini? Mana ini? Ini waktu kecilnya namanya ayam geprek. Ayam geprek. Oh, Bang Ceplek. Oh iya Bang Ceplek. Mbak, saya sampai Bang. Siapa lu? Ini Ceplek. Oh. Lah, iya saya Bang sampai. Warung ki ngutang kopi. Beneran, Neng. Sekalian merokoknya, Neng. Ngutang. Ayo. Kalau nggak dikasih bilangin warungnya bapak yang nyuruh. Jangan Bang, warungnya gue dipakein kalau nggak dikasih. Sekalian sama obat nyamuk. Ya, mau ngapain lo? Itu masa ngopi sama obat jamu? Ada kabar apa lo? Begini Bang, saya datang berdua ke tempat abang nih, sama si Gaper. Betul. Tujuan saya mau nemuin abang. Oh bagus, tapi ngopi dulu. Waduh. Saya ngopi Bang. Ayo. Ngopi dulu ya. Per. Tadi gua lirik. Ngaduknya Per. Bukan pakai sendok, pakai nih jeriji. Nah, udah minum aja. Lu tadi ngomong gua pengen ngopi, dikasih kopi nolak. Ayo ngopi. Lu mah kadang-kadang malu lu mah. Bang, ayo udah ngopi tadi Bang di rumah Mpo itu tuh. Itu dia beliin kopi yang bagus. Kopi apa ini Bang? Torabika. Torabika. Minum. Bang, ayo mohon ya Bang. Minum. Ayo udah ngopi udah di Mpo mati. Mati biar urusan. Nggak ngopi mati. Ngopi juga mati, muntah ukuran. Minum kopi enak. Torabika. Minum. Berdua sama temen lo. Aduh. Itu juga boleh ngutang gua. Inikah rupanya ujian anak yang soleh dan soleha. Waduh. Per dulu. Aduh, kenapa keluar air mata dari kuping? Gua sedih Per ngeliat anak ini orang gila juga. Orang madu kopi pakai sendok, pakai jeriji mending emang siang itu. Sendoknya ketiup angin. Iya, sepanasnya cakep anak Bang Kilap, mukanya licin, bibirnya bagus. Iya. Apa pakai tangan kalau mending kalau habis nyabak bibir muka, kalau habis nyabak bool. Ini lama amat minum kopi. Aduh, gua pegal nungguin. Aduh. Minum. Biskota. Biskota. Pahit. Iya. Temen lu pakai teman. Atau lu minum kopi kayak ayam makan karet. Kopi apa ini Bang? Torabika, Tora kentut. Temen lu ayo, minum. Ayo. Minum. Yang namanya teman sehidup semati. Kita jalan berdua. Gua sebelum mati gue hidup. Atau bukan? Sebenarnya gua tadi pengen ngopi. Iya. Kalau puntaannya anaknya Bang Kilap, ini mau puntaan lu sih gua. Anak aja minum. Aduh, lu nggak takut mau golok lu. Minum. Minum. Kopi itu menghilangkan panas dingin. Meriang. Ayo minum. Bukannya begitu, ini bekas muntah lu keplek gua. Iya. Rem jada amat. Minum. Atau bukan? Kopi enak itu. Ya udah biarin lah, gua malah Torabika. Kopi Torabika. Campur emeng. Campur orang gumung. Minum. Gua bacain dulu lah. Iya. A'udzubillahi minasyaitonir. Iya, gua mau kagak bisa apa. Bismillah. Bismillah tuh anak tukang kelapa. Gua matiin lu. Minumnya saya alingin dulu ya. Minum. Ya udah. Ble, sini Ble. Lu jangan ketawa aja lu. Minum. Gua isi seberapa Ble. Gua mendingan kagak ngeliat daripada muntah lu. Katanya minum. Lu nggak minum. Ya udah. Minum. Enak. Bang, ini beli di mana nih kopi? Nggak tahu, ngutang. Kopi ngutang? Iya, pantesan ini ada sepet di sebelah. Enak. Hah? Enak bener. Torabika. Iya, ilah. Toragumu. Bagaimana lo? Ya begini, Bang. Saya kan berkawan nih sama abang nih. Iya. Ya, termasuk abang kan pimpinan. Cuma begitu saya runding sama si Keple, saya merasa kehilangan di antara kawan. Oh, maksud si Bahar? Iya, maksud saya itu. Waktu tadi kita ngerampok di Cirebon. Betul itu. Kita berempat. Nah, cuman teledornya dia. Emas 25 kilo sama uang 50 juta. 50 juta betul. Di tangan si Bahar. Kenapa kita lari ngetan, dia lari ngulon? Iya. Yang kena dia. Berarti apes si Bahar. Jadi Bang, yang kita tanyakan ini hasil perampokan kita berempat, kan senggangannya kan masih ada Bang. Nah, ya tapi bukan di tangan gua. Abang yang tahu kan? Iya, gua tahu. Dia kan punya anak, punya bini. Iya. Walaupun dia di penjara, anaknya, bininya kita tanya. Apa dia sebelum masuk penjara itu uang ditaruh? Atau ditinggal sama dia? Kita tanyain ke sana. Si Bahar. Iya, sama bininya. Ke bininya. Kan dia kan di penjara nih, kalau kata abang mah. Iya. Jadi kita tanyain bininya. Bininya. Apakah itu uang masih ada di rumahnya? Iya. Apakah enggak? Apa enggak? Tuh yang saya tanya begitu, Bang. Kalau gua 100% masih ada di tangan bininya. Harapan nih pasti ada. Itu emas 25 kilo. Sama uang 50 juta. Coba kalau menurut abang gimana nih, saya masih keplek. Kita berangkat ke rumahnya si Bahar. Karena bininya ada, anaknya juga ada. Iya. Kita tanya di mana naruhnya itu uang. Nah, benar itu, saya cocok sekali itu, Bang. Nong, Pak Desa. Mari. Bapak mau usaha ya, Nong? Iya, Pak. Lu di rumah. Bang, di rumah aja, Bang. Baik-baik. Kalau ada yang lancong. Bang. Bang, bagi duit, Bang. Kemarin Bapak udah kasih. Habis, Bang. Bang, buat jajan apa tuh, Bang? Boros. Anaknya boros segala apa jadi. Ini duit apaan, Bang? 50. 50.000. Ini laku nggak, Pak? Kalau nggak laku lu beragot aja. Ya. Masuk ke dalam, masuk. Udah ngapain, Pak? Nggak tahu dia itu. Masuk. Hati-hati lo. Hati. Awas yang lancong tukang bakul gua gamparin lu. Anaknya mah cakep, Bang. Iya, kemarin didemenin jaro bekas. Di jaro bekas. Iya, nggak sekalian dibakar. Tahu banyak pakunya sih jaro. Nah, Ya gimana, Bang? Datangnya ke rumah si Bahar. Iya. Karena dia di dalam penjara, bininya kita dedes. Tahu lo? Ya. Di mana naruhnya itu, Mas? Nah. Karena ini anak gua tepuk ngayap, gua kunci. Kunci rumah mah. Keceper. Belendung. Ayo. Jawara. Mat petir sebutannya, Cibaliung tempat tinggal. Awas aja. Awas saja kalau mat petir keluar, kopi datang. Rezeki anak soleh namanya. Iya, minum buat pimpinan minum. Tuh. Iya, mengingat saya punya kawan Bang Bahar, sepeguruan saya di Ujung Kulon. Karena Bang Bahar ini jalannya salah, ikut sama orang bergaul, makanya bergaul jangan sembarangan bergaul. Biar ilmu cukup, tenaga kuat. Kalau bergaulnya salah, maka jalannya salah. Kalau orang berteman sama orang lagi ngechat, pasti kena chat. Benar. Kalau berteman sama orang tukang minum, pasti dia minum. Iya. Kalau berteman sama tukang jalan, pasti dia juga tukang jalan. Waduh. Ini bertemannya sama teman-teman orang yang nggak benar. Wah. Ini gua denger dong, gua denger nih. Bertemannya katanya sama si Kilap, si Cepe, si Gaper. Sekarang dia lagi ada di penjara Cipinang. Waduh. Iya. Orangnya emang orang bagus abang gua, orang seperguruan gua di Ujung Kulon. Iya. Waduh. Kitab semua dia udah hafalin, kitab kuning. Waduh, benar. Dia hafalin mau ke sifat 20 dia hafalin sama dia. Sifat 20. Sifat biduan 20. Nah, datang surat. Iya. Mat Petir, tolong gua. Iya. Gua lagi ada di penjara Cipinang. Tolong keluarga gua lu jagain. Iya. Dalam isi surat. Benar. Mengingat gua memang yang kau dari kecil seperguruan, gua nganggap kayak saudara. Iya. Baik ini hari. Tengok keluarga Bang Bahar yang ada di daerah Serang. Lagi dong. Nah, ayo deh. Iya. Lagi. Nah, aya keneh tah. Kayak boneka kurang baju gua. Bangsat. Sampai ayo terus. Enak begitu nyaman. Mantap, Le. Mati gua. Torek. Banyak geblak lu. Oh iya, waduh ayang beb. Ayang beb. Joget, Le. Kata dia mau gonel-onel kali. Tuh, dari ayang beb. Apa itu ayang? Ayang beb dimana boleh berada dia selalu ada. Iya, ayang beb artinya. Ayang beb. Sayang bebek tolol. Kurang tahu lu, ayang beb aja nggak tahu. Terima kasih ayang beb. Alhamdulillah. Wa syukurillah, kantongin terus. Namanya siapa le ayang bebnya le? Siapa lagi tukang ngendang ini? Tantang tungtung melulu. Ini lagi tukang keset di bangsa turunan jabla ini. Waduh, rambutnya nyamain gua, pirang. Anak mana dia ini? Apa begini-begini? Gua lagi sewot malam ini. Jangan suka diganggu dia mah. Emang kenapa, Dok? Dia sebenarnya bukan orang sini. Orang mana dia? Dia sedang menyelami musik Betawi. Dia orang luar negeri, orang Brazil. Orang Brazil. Oh, gua cekek ini orang Brazil ini. Tuh dari anak gua, Dok. Sandi. Dari mana anak lo? Itu anak gua. Dia mau orang Batak. Orang Batak dari mana? Medan, namanya Ucok. Ucok. Iya. Itu yang dari Medan itu. Iya. Yang ngomongnya pakai horas, bah. Kalau nggak punya beras ngejual gabah. Itu si Sandi itu anak gua itu bukan dari Medan itu. Ucok tuh. Kalau kau ini orang Medan pantas malah kau botak. Itu orang Medan itu. Itu kalau jalan-jalan ke Jakarta itu kalau ada kereta namanya besi merayap. Lagi kalau mau turun hujan. Kalau itu orang Ambon. Oh, orang Ambon. Dia si Ucok tukang menyan dia. Kau menyan dari mana? Itu si Ucok itu bukan si Ucok itu masih Sande anaknya gua. Itu tukang menyan. Iya. Kenapa? Tuh. Kenapa? Iya itu si Sandi teman anak gua. Ucok anaknya Inyan. Iya bocah. Gua cakar mati lu. Nyakar apa? Iya monyet. Oh Bang Komeng. Nah, Neng ngomongnya di sini, Neng. Orang mana kau? Orang Medan ya? Kau potongan orang Medan kau. Awas jangan ke sana, ada besi merah ya. Air udah medung. Anak mana ini segede pentil mede? Anak mana kau? Anak Tegalaus? Oh, orang Medan. Tukang tambal ban kau ya? Oh, tukang kulit kau. Kulit basah, kulit kering. Ini lagi. Apaan? Tilu, aduh aneh gua. Le, bedanya sama tuh, Le. Gak ada pengiler sih gua. Bedanya sama. Ya, tar dulu. No, ada Bandar Rahmat. Ada Bambang. Oke, joget Le, joget Le, joget Le. Panggil dong. Gue awas ya. Itu hidung gua kecolok. Dimakan ya, ditelan. Mati gua tolol. Ya, emang gua cecak tolol makan rokok. Oh iya, peres sur. Aduh, bentar dulu, ini rokok enak. Oke, sambil rokok, Le. Beres sama tukang kenang rem, datah si Batak. Di sini. Di bawah. Orang tuh, Le. Ini di bawah gimana kena? Ini mah gua ketawa beneran kali. Iya dulu udah bang kecil, udah. Le. Iya bang. Itu mana mukanya itu teman. Apa bang? Itu punya siapa? Oh punya saja. Ambil aja sendiri. Iya. Yang tukang kendang siapa? Oh saya. Yang bawa siapa? Ya saya bukan tukang kendang. Ya. Tapi saya nggak ngerti bagaimana caranya membawa kendang. Coba. Iya, ajarin. Iya. Iya, ntar lagi bawa lagi Le. Ya, dasar tukang kendang geblang dia. Udah kecil jalannya egang lagi. Ngomongnya anjing. Punya siapa itu? Ya saya. Ya, joget lagi. Kata gua pamer om. Ya peres. Air sumur. Nang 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 nang. Merdeka. Ah, iya emang saya Taibah Pak RW. Waduh, gua ditanya besok nomor apa? Ah, monyet. Besok keluar monyet. Sial. Siapa monyetnya? Iya dari Pak RW Subur ya dok. Tuh Bang Eman. Joget. Udah. Udah lah lemes kaki gua tolol. Kata dia mah gua jablay kali. Tuh, Dok. Dari Bos Andri. Bos Andri. Iya, makasih Bos Andri. Iya. Mudah-mudahan disehatkan badannya selalu. Amin. Iya, dikasih rezeki yang banyak. Dikasih duit sama rokok tuh. Iya. Rokok apa, Dok? Nah, rokok apa itu? Ini depannya on sama n, on. Nah. Bawahnya bol. Jadi ini rokok baru bool. Jangan merokok ya, tuh merusak tenggorokan bolong tuh ya. Jangan merokok ya. Tidak boleh manusia mah. Manusia tidak boleh merokok. Kecuali monyet. Gua takar mati dulu lah. Suka nyakar atau? Iya monyet. Gua masukin dulu doh lah. Iya, gua ucapan terima kasih ya Do ya. Biar Bos Andri lagi sakit juga. Dari Bos Andri. Iya, kita Bang ucapin Eman. Bang Eman. Dari Pak RT RT Subur. Subur yang Iya. langsing berolahraga terus. Mata lu soek RT Subur harus langsing. Lu udah kayak bola bekel begitu. Ih, Pak RT Subur bulat. Kalau perempuan, waduh kan kita ngebas itu. Bagaimana? Bagaimana kentutnya ngebas? Malah adalah buat tadi. Tadi gua nggak dikasih pulang sama Pak RW Subur. Ini kemarin aja ngobrol di belakang sama gua dekat mobil ini, dia kentut dan mobil kempes. Aku kentut, bus. Itu pantatnya mau. Ya lah gua ngomongin RW Subur, maaf RW ya. Iya. Waduh, mana Pak RW Subur bulat itu. Iya benar. Kalau tukang gendang kentutnya gimana? Ah, iya. Ah? Tukang gendang. Kalau penyon dia mah kentutnya lah. Oh, Bang Wawan, Bang Wawan. Tar dulu. Apa ini? Roti, Le. Dok, gua dikasih roti, Dok. Sama Bang Wawan dari Sewan. Roti. Roti apa ini mereknya? Bakri, Le. Bakri. Ya. Apa-apa Didi Pandi. Ama-ama mas, ata-ata tete, sakit mata jangan ete. Rati yang sakit mata nggak boleh makan roti ya. Nete juga jangan kambuh besok. Ribet. Iya, ribet ini Dok. Taruh aja dulu sini supaya jangan ribet. Oh, titipan. Iya. Titip di situ. Aman, aman. Aman ya, Dok ya. Iya. Awas, hilang mati. Aman sih. Aman ya. Si aman ada nggak? Iya, sudah dong, Pak. Terhabis, Le. Iya, ya rapi. Iya, benar. Ya. Sering satu dah ya. Udah mesen aja. Kalau penitipan di situ mah nggak aman. Kemarin gorengan sama tahu habis semua. Itu dia amanin. Ya tuh aman, dia tinggal lidinya doang, tolol. Ini deh, gua mau toprak kayak orang gila. Begitu ke situ ini tinggal lidi sama saus. Emang gua apaan makan itu saus? Gua ngeri itu apa geli itu udah tukang gendang. Emang kenapa, Dok? Udah kecil jalannya egang lagi. Kebanyakan nete tuh anak kebanyakan. Bang Bule. Iya, Dok. Iya, Bang. Tuh dari Bang Koje. Kasih. Gua dikasih goreng pisang sama teh putuk. Ribet. Lagi acting ribet. Taruh sini aman. Aman lagi. Aman. Tapi awas teh botol jangan dimakan mati ini ya. Ya ada berapa miliar tadi? Aman. Ya. Mesen lagi nggak mesen lagi? Aman. Bang Bule. Ya, Bang. Tadi saya ngelihat Bang Bule. Ah, no, tar dulu abang nih, tar dulu Bang. Ribet, aman. Atau ini mah telur gulung, aduh sausnya pengen numpuk. Ya deh, mau nyiksa gua. Aman. Jangan dimakan lidinya ya, Tom. Aman lagi, Le. Aman. Ya. Itu. Iya, Dok. Iya. Ngomong-ngomong juga Jadi- tuh. Waduh, ini siapa? Masih Bang sama Bos Riko. Mana dia? Dari Bos Riko. Apa? Iung namanya mah. Ya, terima kasih Iung madenya tolol. Terima kasih Bos Riko. Ya, jauh-jauh nyampe. Oh. Bawa pulang le. PT. Wah, apa ini lagi? Ini sempurna. Ini rokok harum manis. Dah harum manis. Ribet. Ribet. Titip aja di sana ya. Iya. Habis enggak? Aman. Oh, aman lagi aja. Si aman ada enggak ya? Iya. Penitip. Iya. Gua hitung udah 3 bungkus ya. Itu ribet itu. Itu. Ini mah enggak ribet, gua kantongin lah. Soal kalau yang mahal taruh di situ hilang. Iya, kita ucapin banyak terima kasih, Dok ya. Nah, Dok. Iya. Ngomong-ngomong juga gua lagi pusing, Dok. Pusing kenapa? Gua pusing mikirin wa gua. Waluh. Namanya wa gua wa Bahar, Dok. Di mana? Nih, di sini nih. Gua lagi ikut wa gua. Namanya wa Bahar. Nama wa gua wa Bahar. Yang mana? Nih rumahnya botak teh. Nih wa Bahar rumahnya nih. Iya, orangnya yang mana? Orangnya nggak ada, Dok. Oh. Gua lagi di penjara, di penjara Cipinang. Oh, yang di penjara? Iya, Dok. Iya, wa Bahar. Iya, wa Bahar, Dok. Namanya wa Bahar kan? Iya. Bilang dari tadi lu. Iya, anak kenal, Dok. Enggak. Di botak. Nggak kenal sih ketawa tolol. Tuh. Oh, itu wa Bahar. Nomor Reno pula. Nomor Reno. Iya. Aman sih. Aman lagi. Iya. Hilang nggak? Aman. Iya. Udah berapa bungkus, Le? Sembako gua banyak malam ini rendah, tapi begitu masuk bang nggak tuh aja. Tinggal gua ngap aja. Tuh, Dok. Iya. Gua wa Bahar, Dok. Bahar. Wa Bahar emang terkenal sama orang. Wa Bahar. Iya, wa Bahar nih. Jago pilih tanding, Dok. Wa Bahar. Wa Bahar. Temen-temennya juga. Wa Bahar. Ini wa Bahar nih. Orang nggak beres semua. Wa Bahar. Ya, wa Bahar. Maka dari itu. Wa Bahar tuh. Wa Bahar nih. Ditangkap polisi. Wa Bahar. Bahar. Kalau gua pikir-pikir. Wa Bahar tuh. Nih, wa botak nih. Wa Bahar botak ya. Nih, yang botak mah pala lu. Wa Bahar, wa Bahar. Makanya, Dok. Wa Bahar. Iya, wa Bahar. Kalau gua pikir-pikir, Dok. Wa Bahar. Ini wa botak rem dadah. Lu ketawa. Bukan ketawa, gua kesel. Tuh, dari itu, Dok. Iya. Sekarang gua, Dok. Iya. Sama wa gua yang perempuan, sama anaknya bertiga, Dok. Iya, kenapa? Sebentar lagi gua mau ngejenguk wa gua ke penjara Cipinang. Cipinang di mana? No, daerah sono no. Sono mana? No, daerah apa itu tuh? Apa gelam ke sono dikit ya. Di sono penjara Cipinang mah dekat tadi si botak. Cipinang mah dekat. Gimana? Kelor. Oh, Cipinang dekat Kelor. Iya. Iya, Cipinang mah dekat Kelor nyampenya sono ya. Oh. Oke, dari Bos Tiko. Makasih Bos Tiko. Iya. Iya, kantongin aja ini mah, jangan. Weh. Waduh, tahu panas disuruh dimakan. Itu melepuh bibir gua. Nggak percaya ngebul tuh. Panas tuh, Dok. Panas kalau melepuh bibir gua lah. Nitip lagi aja lah. Aman. Boleh, boleh. Ya makasih Bang, tapi bibir saya lodoh ini. Aduh, tahu panas suruh dimakan. Aman sih. Nah, aman mata lu ngomong bibir gua knalpot motor. Gua mau panggil teman gua dulu lah. Siapa? Nih si Menel. Emang itu teman? Bawa teman gua dari India turun Bombay. Waduh, gua bawa ke sini. Ntar gua panggil dulu lah. Panggil dah. Nih gangsi ini. Panggil. Ya panggil. Nel. Menel. Yeay. Nih ke sini nih. Acele. Kacamata lu soek. Oh, aja di kiaman mana mereka pecak lele pakai jahile. Ya, enakan pakai Ajinomoto. Atau ini kucuk-kucuk mata lu kile. Kutuk-kutuk mata lu sampai pagi kalau nggak bengkak lu. Beuh. Wanita pria ila tuana hai tuge tigane mere jaisa ila tuana hai tuge tigane Apa kabur kaget nahi kaget nahi तोरा जाबल संगम हो कागे नहीं तेरे मन की गंगा और तेरे मन की गंगा तोरा जाबल संगम हो कागे नहीं और बोरा जाबल संगम हो कागे नहीं। Bapak Mandor Jendol, mana orangnya? Bapak udah masuk kota. Ketemu setia ila juara hai tujhe dijane mere jaisa ila juara hai tujhe dijane kabad kabut kaget nahi kaget nahi मेरे मन की गंगा और तेरे मन की जमुना का मोरा बोल संगम कागे नहीं और मोरा बोल संगम कागे नहीं। Syukriya, syukriya BN, syukriya. Siapa? BN syukriya. BN Syukriya. Woi, BN bini, lakinya bukan si Syukriya, Baba Johan. Iya Syukriya ngasih duit. Ah, iya, apanya yang Syukriya? Habis nungguin Bapak Lurah belum datang. Oh, tenang. Bapak Lurah udah ngepelin buat lu mah. Macet kali jalannya. Iya. Waduh, potongan apa nih anak? Ada apa dirimu panggil-panggil diriku, Le? Waduh, pakai dirimu diriku. Lu ini potongan apa? Gua keder. Ih, gua kan calon artis dangdut dedemit, Le. Gimana jadi setan sekalian lu? Gua kan masih hidup. Waduh, bajunya boleh memeriahkan hari kemerdekaan 17 Agustus. 17 Agustus Republik Indonesia yang ke-78. Jadi Republik Aing. Republik Aing. Republik Indonesia. Iya, kalau sia itu Aing kalau bahasa Sunda. Lah ribet ngomong sama lu. Indonesia Aing, Indonesia aku. Iya dong. Sini sini. Ada apa? Lu jangan ke tempat gelap ya. Tadi tembak orang mati lu. Emangnya gua sangka bango apa? Tahu disangka burung kuntul. Penjara. Apa? Tadi itu barusan lagu apa itu? Lagu India. Gua kan lagi belajar. Oh, mau merayakan hari kemerdekaan kita. Iya. Republik Indonesia. Indonesia. Belajar lagu India. Lagu India. Mau pentas. Iya. Lomba karaoke. Enggak. Oh, mau jadi artis langsung. Jadi artis gua mah langsung ke Indosair bule. Kemana? Indosair yang di TV itu. Di TV nggak ada Indosair. Masa ya TV mereknya Indosair? Yang ada ikan terbangnya itu. Oh, Indosiar. Oh iya, itu Indosiar. Gua takut mati. Aku mangap gua boleh kalau salah-salah dikit bisa jadi musola boleh. Cuman ke masjid deket tadi. Maksud gua nggak jadi masalah. Nggak jadi masalah, iya. Aku salah sedikit mah ya boleh ya tuh, nggak apa-apa. Gua kalau ngomong sama lu matanya sambil melotot-melotot jadi gua gegep. Cuman ngomong sekalian. Kayak orang-orang. Iya. Gugup. Gugup, iya. Orang ngomong gugup gegep. Jadi lu mau belajar itu? Belajar. Hebat bener. Segala bisa. Bisa. Iya. Emang gua lagi pikiran gua lagi galau. Lu tahu galau? Galau ya tahu. Apaan galau? Tempat air itu kan? Itu mah galau, nunjuk gila. Galau. Galau yang mana? Lagi mikirin uang gua yang di penjara, galau lagi bingung. Oh, nggak usah dipikirin yang di penjara, ntar juga dia keluar. Bukan begitu, udah berapa bulan gua nggak ngejenguk-jenguk ke sono. Nih, kalau memang lu mau jadi artis, pengalaman lu kemana aja? Atuh gua mah Jawa Barat, Jawa Timur. Oh, Jawa Barat, Jawa Timur. Iya. Terus? Melarat seumur-umur. Tuh kapan kayaknya? Atuh gua kaya mah nggak bakalan gua ikut main lenong. Iya, pintaran bencong sama orang gila. Lagu apa aja yang lu bisa? Atuh gua mah lagu Sunda. Wih, boleh. Lagu India. Lagu India. Lagu dangdut. Wih, boleh. Bener. Lagu Hong Kong, lagu Jepang. Ada Reginang. Ada Papais. Maksud gua yang benderanya bulat, matahari. Oh, Jepang. Nah, itu Jepang. Yang ngomongnya hai, hai, Nashiro, Nakasone, Tada, Ajinomoto, Tabangok merah. Jepang itu mah tolol. Lah iya Jepang. Jepang sih begitu, kalau Jepang mau ngomongnya begini nih. Hai, hai, Nashiro, Nashiro, Nakasone, Nakasone, Palabota, Katimbang nih. Balas siapa? Oh, no, tukang suling ya. Anas. Apanya sama ya. Habis ke pagi juga. Tinggal asonya. Emang apa penitipan itu? Penitipan no, aman no, tahu sama pisang tadi. Biarin nggak apa, biar gemuk nggak apa-apa le. Ya tuh gue yang ngecoprak bibitnya nyam semua. Dia kan kalau banyak jajan nanti badannya sehat walafiat. Kalau banyak jajan sehat walafiat. Iya, jangan kayak lu sehat walafiat. Gimana orang peot saya? Justru itu kan badannya peot. Ya udah, kalau bukan teman gue setrum mati lu. Jadi belajar nyanyi. Belajar nyanyi. Coba gue pengen tahu. Sekarang nih lagu yang lagi viral, lagu Bakecerot le. Bakecerot. Lagu Bakecerot. Bakecerot lagi viral. Coba gue pengen. Lagu Jawa Barat. Coba. Yang bisa nggak Pak Sundanya? Sampe asalna diparuti kalataan digerona make gula gitu naon ngaranna Bakecerot, bakecerot, bakecerot. Lagu apa itu? Bakecerot. Gua baru ngedengar. Belum tahu dia. Coba lagi. Cuma 500. Oh no, ngadepnya ntar gua setrum mati lu lah. Ntar nih Pak Lurah beli deh Pak Lurah. Pak Lurah Mas Kota nih. Bakecerot 100.000 satu. Waduh nyiksa orang. Sampe asalna diparuti kalapaan jerona make gula dibungkus ku daun cau nu kitu naon ngaranna bakecerot, bakecerot, bakecerot. Ribet jogetnya gua mah. Tukang ngenangnya sih bulan itu. Ini bapau, bukan bapau, bolu. Bapak, kulak bantingkeun. Bukan begitu. Bapak sawah gadekeun. Bapak sawah jual. Iya, bapak sawah gadekeun pakai meuli motor, bagedut. Ribet deh tuh tukang bapau ngejual sawah. Udah kamu yang masuk akal aja lah lagunya lah. Yang lagu sekarang, satu gua tadi kemarin ngedenger di PCD, di apa namanya di YouTube lagunya yang Mbembe kuring, gua bae monyong. Domba-domba kuring, di pandian kukuring, di paraban kukuring, nu ngareuneuhan bencong edan. Atuh ngareuneuhan kuring talal. Atuh bireun ngareuneuh masanya bencong bisa ngareuneuhan embe. Iya. Atuh domba buat Bung Menel. Iya, le. 1, 2, 3, bandeng tongkol. Ngitung katrika bandeng ke tongkol. Itu kan ngitung. Ah, itu ngalung ngitung barat bukan bahasa Inggris. Bahasa Inggris. 1, 2, 3, bandeng tongkol. Banget itu bukan itu. Kalau 3 mah kecil. Kalau bandeng? Bandeng mah gede. Jadi, lu yang nyanyi gue yang ngitung. 1, 1. Wan, Iwan, Wan, sini Wan. Pulang mertua. Iwan mana botak? Kamu nyanyi ngomong lagi si Iwan. Si Iwan nggak ikut mertuanya bisulan. Tolol. 1, 2, 3, bandeng, tongko nih sabu-sabu. Pakai Jawa itu aja, pakai Jawa. Pakai Jawa. Siji, loro, telu, papat, limo. Kelamaan tolol daripada limo mah jeruk gedean. 1, 2. Batuk gua dulu gua. Jangan batuk dah, kalau lagi gitu jangan batuk. Kelok bentong edan. 1, 2, 3, Mose. Kalau lagu ngomong dia nggak bisa ntar campur-campur. Keset ngek lama. Punya gua pegel sih. Yang lagi piran dia nggak bisa itu nanti. Ya ada tukang kenang gebleng, tukang keset belon. Atuh gua udah 1 2 3 dia mah ngeliatin muka gua, emang muka gua permen karet. Lu pernah kayak ngelot sih muka lu mah. 1 2 3 3 musik. Mama beli bala-bala, papa juga bala-bala, ada nangis bala-bala, bala-bala pakai sambal, wow, lada, patok lele angka di toal, mama juga dansa 4 kali, dorong ke kiri, dorong ke kanan, la. Bobo airnya diobo-obo, ada ikan yang kecil-kecil pada mabok. Dingin dipandiin, ntar masuk angin, jablay bencong. Ajajing, ala ajajing, ajajing, ala ajajing, ajajing bapak ibu ala ajajing, ajajing sampai pagi. Ajajing, ajajing palurah, ajajing, ajajing, ala ajajing, ajajing, ala ajajing, ajajing, Papa John ajajing. Jangan pegang dulu, ajajing, jangan cium dulu, ajajing, baru kita berkenalan. Aku belum tahu siapa namamu, aku belum tahu di mana rumahmu. Ala ajajing, ajajing, ala ajajing, ajajing, ala ajajing, ajajing, sampai pagi. Ajajing, ajajing, Udah nempel lagi. ajajing, ajajing. Gua kayak mobil mogok ini. Itu lagi diajojin itu. Kayak mobil mogok. Ayo terusin. Apa enak? Enak. Berasa ya. Apa yang terasa yang gua sakit? Oh, untung banyak ngentit anak majikan. Untung Ajajing, ala ajajing, ajajing, ala ajajing, ajajing, ala ajajing, ajajing. Ketoprak mana? Cebeu. Mana bencong dulu? Mana dewe dulu? Mana bencong dulu? Mana cewek dulu? Yelah, loyo. Aku tunggu, yang ku tunggu tak mau tahu. Tarik nih. Lama aku nanti palura, yang ku nanti nggak datang. Ayo terusin. Apa kau palura tak mengerti? Aku bencong tidak. Yang sedang ku nanti. Membencong. Saya lagi marah. Marah apa bilang? Marah emang ngotot. Aduh, ala aduh, ada orang gua apa pulang kenang rendadah lemes gua. Ijai gua cekek lu. Ini gua nomor rosot aja. Kagak sanggup, nggak sanggup. Kerja pada nggak bener ya? Hah? Pengen makan gaji buta di rumah gua. Jangan bawa-bawa yang buta. Ada yang tersinggung di belakang. Kok kamu yang marah, Bule? Dia bawa-bawa yang buta. Suruh kerja di sini bukan nyanyi-nyanyi. Ntar saya nggak gaji loh. Emang yang gaji gua siapa? Saya. Pembohong. Pembohong. Pendusta. Kau pendusta. Penipu. Emang saya yang gaji Mamang? Kata siapa? Kata saya yang ngomong. Pak Lurah Haji Mas Kota yang bayar lenong. Lu juga nungguin gaji. Pembohong kau. Di belakang kau senyum manis. Di belakang kau menusuk aku. Pura-pura rindu kau mengatakan padaku. Apa? Weh, Nana nggak mau ikut-ikutan kemari. Lu ngajak si Nana? Nana mana kalau? Oh, si Nana. Malu, aku malu. Bentong potongannya. Ngaca dulu, ngaca. Apa? Masa anak majikan di mana-mana pembantu hingga level keles. Siapa yang mengatakan level kali? Gua juga nggak level. Apalagi gue, muka mama sama pantat saya masih cakepan pantat gue. Pantat lu nih sama muka gua bagusan pantat lu. Iya bener emang. Iya bener. Padahal bener nih, bener. Ayo. Maksudnya mau terbalik ya, kadang. Buru-buru tolol. Atau bagusan pantat dia berarti sama muka gua. Nah, iya dia Mang Bule, dia tuh belum tahu sih, dia berani menghina Mang Bule. Udah jangan berbilang lo, malu gua do. Kenapa? Sebenarnya Mang Bule tuh artis. Jangan berbilang. Bintang film layar lebar. Kok lu tahu? Dia di bioskop sering main itu filmnya. Iya, main film apa, Dok? Si Buta dari Gua Hantu. Oh. Gua jadi apa, Dok? Itu yang di pundak. Buta. Itu lu yang jadi pundak si Berry, Berry. Pantesan gua kagak tenar, nangkring doang. Kenapa tenar? Ngomong. Tuh gua jadi monyet mana tenar. Kadang bantu ngebantingin atau gua selingsek sekalian. Terus mau dibilang apa kalau bukan dibilang monyet? Atuh lu mah beda. Gua mah wae. Lihat aja kupingnya kayak kaca spion begitu. Iya deh, atuh kupingnya kaca spionnya aja kayak kuping gua. Macem-macem. Ya kalau bukan anak majikan gua selet. Iya waktu ngidamnya tuh emaknya pengen makan kaca spion. Ya bentong tahu aja tahu kan. Aku mau sebet-sebet apanya? Dede, ada garis le, Dede, kenalan le. Dede udah jebel. Kenapa Mamang cengar-cengir lihat saya? Nggak cengar-cengir, aku aneh aja. Lihat Dede Madora. Dede itu mana pinana kamu, Dek? Kamu jangan naik tinggi-tinggi ya. Kalau jatuh kamu gelundung. Mamang. Hei. Emang Mamang kira badan Mamang itu ada dagingnya? Hah? Itu tulang mulu. Wah, Bos Riko katanya. Ajo jing, ala ajo jing, Bos Riko. Ajo jing, Bos Riko, ala ajo jing, Bos Riko. Ajo jing, ala ajo jing. Makasih Bos Riko. Ala ajo jing. Iya bener. Iya, kadang ini. Orang kaya aja gatel tangannya. Nggak dipegang, dikantongin. Bang Bule. Iya saya. Kenapa Bang Bule jahat sama Dede? Atuh, siapa yang ngomong jahat kan? Mamang ngomongnya apa? Kata. Masa Dede dibilang ada pinggulnya? Enggak, pinggang, bukannya pinggul. Pinggang, pinggangnya mana Dede? Ada di sini. Di mana? Aduh. Dede kayak drum. Lurus. Enggak, kirain pinggangnya taruh di sini gitu. Pelengkapnya sobek. Bentong ada gila nih. Kalau ngomong bencong gila, bencong gila. Gara-gara lu gua 7 tahun gak main-main. Pelan-pelan setan deh. Bayaran gope pala gua mengelut. Nah, emang gak pernah makan bangku sekolahan ya? Emangnya gua rayap. Sangkanya gua biang rayap kali makan sekolahan. Ya itu udah sembarangan kalau ngomong. Aduh, saya mah pengen lihat pinggul itu, pinggang Dede ada di mana naronya. Main bongkar-bongkar aja perabotan orang. Bukan nggak bongkar, saya mah nggak boek. Nanti dibilangin Dede mami lo. Mami. Ini lagi. Katanya nggak level, abang pembantu. Pembantu nggak boleh megang. Kang duit tak tangannya ganteng. Itu orang kaya ada mah tak duitan. Lihat kantong gua, waduh di rebeng-rebeng. Aduh itu bagi Dede dikit. Dede jangan megang duit, ntar besok beli permen lollipop. Apa? Permen apa, Lek? Permen lollipop. Emang ada permen lollipop? Gua yang dikenyot-kenyot. Yang panjangnya, Mang? Iya, yang penting antem. Yang ada palanya. Oh, tadi nong diintit sama Mang Bule 2 kali. Aduh. Sama. Jadi di ojok. Awas lu, Lola kalau diintit buktinya kambing pada bunting. Mang, jangan begitu sama anak saya, nggak boleh. Saya emang nggak ngentit, Bu. Kalau pengen kawin bilang tinggal tunjuk. Ya, gua pengen kawin tinggal tunjuk, kemarin gua tunjuk kayak orang gila. Dikawinin enggak, gua nunjuk ini. Lah, gua emang kada bohong lah. Anak saya gendong depan aja. Deh, jangan, Pit, jangan. Lu mau gua pitanus, jangan. Belum ngegendong lu, kaki gua udah gemeter. Udah matiin aja dah gua. Kalau dikasih kesempatan, ayo. Artinya meledak, redup, meledak, redup. Meledak, atau digendong, pengen Saya digendong. lagi bingung, Mang, lagi kesel. Suami saya kan lagi jauh. Iya, saya juga ikut prihatin, Wak, atas nama itu, atas Wabahar. Ini anak saya mana yang bontot? Si Rapi. Oh, si Arapi. Iya. Mungkin dia lagi belajar, Bu. Itu walaupun bapaknya nggak ada, dia rajin orangnya. Oh. Rajin ya. Kemarin dia belajar. Ah. Itu belajar mati-matian. Mati-matian? Matematika. Oh iya, matematika. Kata gua mati-matian. Si Arapi datang. Waalaikumsalam. Salam. Baru pulang, Nak. Lah, Nak, itu Mamang Bule udah lewat, Nak. Rapi? Ada. Ulang. Wah, punya batu gencet nih, udah nggak salah nih, Mama. Bukan, Mama Di. Mamang. Hei. Maklum anak kecil lah. Suka salah. Gua garuk mati lu lah. Ih, saking aja ponakan. Ih, lu dari mana? Oh iya, lu baru nyampe. Tuh, si Rapi Rapi masih kecil, sama Mang. orangnya belajar terus, dia baru gaceng pulang sekolah. Bukan dia. Oh iya, baru dateng. Emang bencong tahu yang gaceng? Enggak. Maksud gua baru dateng, baru dateng. Mamang berisik aja nih. Iya, nih bencong gila nih. Tadi dia mau makan pencoret gua larang. Nih, emang dari mana, Tong? Saya. Iya. Saya habis belajar, Mang. Belajar. Iya. Walaupun orang tua nggak ada. Iya. Belajar terus. Belajar terus ya. Iya, Mang. Besok dia jadi pejabat. Oh, besok jadi pejabat ya, Mang ya. Tenang, kalau ada apa-apa. Iya. Masalah ini urusan Mamang. Urusan Mamang. Adek, Mamang yang ngurusin. Kalau ada yang ngantong mati urusan Mamang. Tenang aja. Iya, Mang. Sampurasun. Kak kalau pekan. Siapa itu? Awas le, hati-hati le. Awas, Mang, hati-hati, Mang. Coba Mamang hadepin, Mang. Iya, saya mah takut, Mang, sama orang jahat. Apa? Boleh isi gopar le. Boleh. Isi gopar. Isi gopar. Ini isi gapir. Kok mukanya kayak monyet ya? Monyet. Monyet boleh. Saya orang. Ya, saya monyet. Bukannya monyet, 23. Saya bencong. Aku permisi Ki. Iya. Gua bukan Aki. Wong Yud. Permisi Uyut. Ya, ada apa? Mau lumpang ditanya. Enggak ada lumpang. Ayo, lumpang tanya. Lumpang nanya boleh. Kenapa, Bu? Ah? Kalau suaranya sih saya tenget. Iya. Kalau jalan ke barat kemana? Oh, jalan ke barat ke sono, kalau ke timur ke sono, ke utara ke sono, lu keder tak apa lu? Keder ke sini-sini. Selatan mana, Lek? Selatan, Lek. Yang rumahnya siapa? Wabahar. Mandak 4 malam udah pada linglung, gua mah bingung pandak. Gua keluar, kita tabuin jago. Satu gua keder. Ih, tolong tuh si Kiai. Rumahnya Wabahar. Oh Pak, kalau nggak salah ini rumah Wabahar. Wah saya. Bilang dari tadi. Bener mana? Isi gopar boleh, isi gopar. Bapak siapa, Pak? Bapak siapa bilang gua orang? Iya. Nah, dia bencong. Namanya maksudnya siapa? Iya, nama bapak. Bilang namanya dari tadi, gua habis 2 karung kalau begini. Rambutan. Bapak siapa, Pak? Mat Petir. Oh iya. Tuh kan baru ingat kan? Ingat, le, ingat. Lu tadi. Hei, bule. Oh, hei bule. Isi gopar bule. Astagfirullahaladzim. Saking girangnya itu Mamang Bule ya. Mat Petir. Dari Cibeliung. Gua nggak tahu sama sekali. Makan satu toleh. Emang siapa namanya ini? Muncul. Ini Bule. Po. De Petir baru nyampe. Ade Petir. Ini anak saya. Iya. Encing. Aku nih, mau bini lu lagi lihat tolong. Pipi pimpinan orang jaga. Dari siang, Mamang, dari siang colek-colek aja, Mang. Nyari untung mulu. Ih, nyari kesempatan aja nih. Ada ular, ada ular, ada ular, ada ular. Ada ular di mana sih, Mang? Olah, olah, ular, ular. Emang ular masuk ke dalam sini? Oh, dia manusia. Oh, anak saya juga. Ini udah pada gede anak buaya. Iya. Ini udah pada gede, Po. Alhamdulillah. Aduh, ponakan. Aduh. Ya, ini. Ini yang kayak laksa, rambutnya ini siapa ini? Ini saya pembantu sama nenek. Oh. Saya lain kali mah datang atau ke Cibeliung. Kalau baru rambutan satu mah ada saya. Ah, dulu kayak keperluan. Saudaranya Uwa. Mat Petir. Waduh temennya geledek juga sama. Eta kurang Cibaliung teh bule kita ieu. Kumaha cager? Cager. Alhamdulillah. Tadi mah tos kering yang Mang Bule. Aing lain tos kering, aing peot. Ngomong pengen. Atuh di nanya gua tos kering. Tukang golok teh bareto mah eta tukang golok. Kumaha kabarna di ditu? Cager. Cager doang aing. Ieu nu cager saha nu eta? Iya. Pamajikan kumaha pamajikan? Cager. Cager mah lulu. Teu cager mah moal main lenong atuh mah. Bade perlu kan warung jatah. Aing ge bingung ngomong naon ieu. Iya. Begini, Mang. Iya. Pok. Iya. Saya dapat surat. Titipan Uwa pasti sama kata Bang Bahar, tolong ke rumah yang ada di Tangerang, tolong jagain Pir keluarga gua, anak-anak gua, kata Bang Bahar. Oh, nitip sama Ade Petir. Begitu, Pok. Ini emang udah lama dia ditangkepnya. Lama udah ada. Masalah apa lah ini lu yang ngajarin yang nggak bener lo. Abang gua orang baik. Kenapa jadi begini? Ini gara-gara lu deh. Pikir-pikir majar menang-menang hari menang teh cicing. Emang gua golek Arjuna? Atau gua nggak tahu apa-apa nanya sama gua. Saya emang nggak tahu. Oh, nggak tahu? Iya, begitu ada itu uang langsung ditangkap sama polisi. Katanya kasus. Tahu kasus kecomberan orang diukur. Comberan diukur. Atau makanya walaupun comberan juga, iya, lebarnya setengah meter ada paksanya, Mang. Iya, saya juga nggak tahu dibawa polisi, kata saya mah nih yang ditangkap mah dia kan bedong. Atuh kan gua nggak salah apa-apa. Nggak apa-apa, dia yang ditangkap, dia yang diikat nih. Nah, sama-sama aja saya yang dibawa. Ini begini, Pok. Sejak dapat surat saya udah hampir setahun 2 bulan. Ini empok udah ngelongok ke sono? Belum. Tadinya mau ngelongok sekarang. Nah, kalau begitu mah, ini yang ini siapa namanya? Anak saya pulang pesantren yang bontot. Oh. Habis nggak tahu mau ke sana juga, Bang Petir itu katanya di Cipinang tak apa katanya. Kalau begitu mah kita longok dah. Bawa bekal dia masukannya nih. Rokoknya rokok kau. Bako. Kalau makanan dia mah jengkol semur jengkol. Iya, sama ikan peperek. Ada itu mah tenang kapan? Iya, dia. Kalau kita berangkat, Pok. Ayo. Ayo, Neng. Kita berangkat. Ayo. Kasihan udah lama. Baik. Berangkat saya ke daerah Cipinang mau menengokkan Abang Bahar yang ada di Cipinang.